Tua hi mi tu tam siam? Tuni atam na pen. Tuni atam na pen ham? Na kisem mo tho na? Ka ngol ngot je. Ta nei na hung chu. Ji ji ba. Nge, nge. Lon kin ka nei pha lo le na. Nai pa ko na he. Kan ji ji se ta ve. Bye. Tun ina chai ta ve. Hung kipan ni. Kan kap bis. Lang ini ako kisei le o. Ai. Cowboy Cave. Cowboy Cafe. Ana masa to le o. Ai, chairman po do masa pe ni. Lukhu ho hi chomkhat thei an bol ho. Kikhu, kikhu. Sir. Mila nang na kilap kai. Lukhu kikhu de ta. Cha kikhu de ta, oi. Na to sung uva na kikhu thei u he. Lim kan kap te. Camera ni dol lo, si pa chi video. Kan lelut e, kan lelut e. Tuni kiman anom in, ahung lou ho hi lenlai chan ahi e. Evangelist ho si, neh le chah phudoh. Vice Chairman pa toh, Leonin. Secretary pu e che. Secretary pu toh. Ojapu Haopu, Songpi Rehab Center hongpa, ahin, tuni neh le chah jouse apodoh ahin, achunga kipa thu isei uvin, mi lunglen tah ahi. Tuni gu hilouva kei jong hi dukan katouna a an poi hung nehsah ji hita hi. Thilpha bol nom Pakai lhacha ho, hiche jong le ama hi nasatah a thilpha bol nom khat ahin. Ama chunga kipa thu isei uvin. Keiho kiloikhomna hi, eimi Evangelist kiloikhom Fellowship ati uvin, EEF kati u ahin. Hia chu, Pan in la ho jouse tunia hi ei vahsoh keu ahi jeh a chu video chomkhat kan bol ahin. Anom lheh in, tui jong atui in. Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh uvin tin, chule video hin ve ho jouse, eimi evangelist ho a dingin jong taona neihin kop un, keiho hi lungset umtah kahiuve. Khatvei vei tah kakihoi lha thu ahin, genthei tamtah hin thoh cheh kahiuvin. Tuni testimony sharing akibol in, testimony sharing a chun hinkho kapipi thei, lainat nat umtah tah kaum uvin. Eiho chun mi khat cheh hin testimony sharing kanei uva, taokhomna kaman jiji u ahin, kiloikhomna anom in. Hichun benglam in keicha bou thi ham ati ma hile, eitoh hi genthei hitam itile, eisanga genthei tamtah, sopi u le nao ahiloule eisanga senior, Pakai gam a dinga kal ana song masa, hitobang sopi ho thusim ingai tengle, o kate thangcha a chu imacha ana hi jilou. Hitobang thusim ngai tahtah Pathen in apeh, hiche Pakai natong, evangelist natong, Bible a kimu evangelist natong, ti hiche khonung juia evangelist a um, kiloikhom, eimi Evangelist Fellowship, amaho cheng hin tunin thusim ngai tahtah eiseipeh in, khangdong te ho kitilkhouna thei ding tahtah aumin, chuho jouse hi kipa aumin, athu kija ho, ken ho koma khat le ni tin seijou pong kating, hijongle kipa aume, neh le chah lama jong kaduchan uva kaneh nadiuvin eiseipeh un. Achesa kagentheina ho, tunia mitlhi puma kasutna ho jal a, inam mite ho jong phattheina chan theina diuvin, keihon jong nangho nam mite a dingin taona kahin manpeh uvin, adin chairman pu ahin, atohkhompi ho, lamkai cheng jong jana sangtah kahin pe in, amahon eimi evangelist ahin phudoh nauva konin, tuni chan hin akichepi in, gal front line ijat ham khat a taona kimang, hiti ho report ho jong aum jingin, eimi sunga evangelist kiloikhom, keiho hi alhing kahi naipouvin, mi ijat ham khat ahung lou aumin, chuho jong chu pan la nailou um ahi. Tunin hetthei dingin jong isopi pau, mi minlhang hal, ama jong U Deilhannu, ana sa jongle tunin Pakai a, Pakai lenggam a kalsong thei in aumin, kalah uva kitilkhouna thei thu tamtah aume. Hichun kakipapi lheh jengin ama jong Pakai lenggam a tongkhom ho kakisuhto teng uleh nom kasa jiuvin. Hichun khat le ni nehsah nom, donsah nom jong inei jiuvin. Kachung uva thilpha bol ho jouse khat le ni tin seijou pong kating. Nangho jouse Pathen in ajat jana le diu ahi ti kakinemin. Pathen in phatthei eiboh uvin tin adia. Hiche video ana ve meimei ho jong Pakai in phatthei eiboh cheh tauhen, kakipah uve. Abonchauva thalhenga kipa thu kahin sei hen lang, sun tin chibai le jan tin mangpha. Kipa Mister, mi jouse thalhengin. Kai, ale, ale, chibai bol tauve. Ale. Inge, inge. Ama hin tua hi bill ahin pe ding ahitan. Sum vang hi phamei hi ponte, ken jong omelette ni kane hin. Theithu jong kadon kit nalai. Sum le pai vang hi thom ponte. Tamtah lut ahi. Sum tamtah lut ahi. Atui e. Hinge, hinge. Hicho, hicho. Atui mong mong e, nane thei simu. Chule, nang chibai nabol inge. Asa tui dan chu, Cowboy Cafe. Thei mong mong e. Sir, yar ham. 5850 bou se. 5850 bou se. As, ana sa vale. Ana sa vale, sir pa jong lunglen tan sum asem in ape tai. Pathen in phatthei boh hen. Bu hoi a bu ki su. Hoi lai hoi. Mi kigunna chu, chu chu nahi lou mai thei chu. Restaurant jong nahi thei chu na. Ya ga chai. Lizara ho jong hi mai thei chu. Amani pi le.